My distinguished viewers all over the world, I bring una greetings and prayers this morning, as today na bright day for inside Benin City, and this one na Edo State Market Blog, and na the voice of Piro na you dey listen to like this. Abeg, if na the first time you dey watch me, make you press the subscribe button, make you dey follow my update as I dey give you update on businesses and price for inside Benin City on Facebook. Abeg, na Edo State Market Blog, so make you follow me, dey like, comment, and dey share my videos, and I dey appreciate una for the time wey una take dey watch me, dey follow people wey be say we still dey put for the platform, wey una still dey patronize them. So on this particular tour of today, I come give una update on PVC ceiling. I know say PVC na wetin I never discuss before for a very long time, and people don dey ask say, I dey wan know about PVC ceiling and every other thing wey be say e dey follow am dey waka. So na PVC ceiling update I come give una today, where they dey sell am, how much they dey sell am, and in case any design wey be say you wan buy, how they take sell am, na the update wey I come give you today. So God go bless una for the time wey be say una take dey watch me so far. I dey number 189 MM Way, opposite Owoba Primary School. Na just dey along the road here. It's a very big factory where they sell PVC ceiling. So in case you wan buy PVC ceiling, make you rush down to here, come follow them buy PVC ceiling of different brands and different type. Na they sell for here. So na all in one shop of PVC ceiling. So in case you wan buy, make you know where you want for buy, and make you dey listen to us as I follow people wey dey inside dey talk on how much they dey sell the PVC ceiling and the different grade and type wey they go get for inside here. So make you keep watching. This one na Edo State Market Blog. God go bless you. So on today's particular business survey wey be say I come do for here for inside PVC, I go dey report am myself live and direct, because the person wey suppose to talk to us no dey, and the person wey wan volunteer to talk to us go dey talk off camera. But I'll be giving you the view of wetin they get for here and the price wey they dey sell am, because you know say we dey always dey respect people's privacy and people's opinion. So for this one like this now, this one na PVC. Mama say na This one na, we dey call am 1 foot PVC. Okay. 1 foot, 12 inches. This one now, they take am do parlour. If you see as e fine, so if you put am for house, if you get better installer, e fix am for your house, e dey make sense. Some people go carry people no sabi do the work, go do am, they say PVC dey fall. Na lie o. PVC na very good product. And this one na, see as e fine. You see them, dem dey fine well well. Different So design. If you get better person sabi fix am, go fix am, e go make sense. Some people dey put am for parlour wey no fit wan do POP. Some people dey put am for rooms too. Depends on your pocket. This one now make sense well well. So na so. And like how many pieces dey dey inside the row abi? This one now, as e big, e dey heavy, na 10 pieces dey inside. So na so e dey fix am. If you wan put am for your rooms, you go buy one bundle and some fraction. You go put am for your room. For parlour, it depends on the size of your room too o. Some people room be like parlour. Yes. So you no go expect who dey do 12 by 12 room and who dey do 16 by 14 room or 16 by 16 room, may be the same quantity. So na so e be. Na so e be. So, Mama, as this one be now for one bundle, how much you dey sell am? In case people wan come reach out to you. You know say As at today o, you know say price dey change. You know say price dey change well well. Depends on who dey still dey buy. Sometimes we will sell 20, sometimes we will sell 19. So na so e be. If price still increase, we go still increase am. Definitely. We no go come take our money take cover up the. No, person dey do business, make get profit. So it depends on who dey buy. Depends on who still wan still buy. Na as you take come, na we take still sell. Relationship matters a lot. Business. Na so I go talk am. Mama say as you want to, as you see take reach out, una fit still negotiate. But on a norm, as at today, they dey sell am 20, 19,000 naira. She say na 10 pieces na dey inside. So una don see the different design wey dey inside. I say I dey number 189 MM Way, opposite Owoba Primary School here. Na e just dey for this big complex for here. So make una still dey okay. This ones na, all these ones na for room, Mama. Depends on, na you know where you wan use am. This ones now, we dey call am China. Okay. But na Nigeria dem make all o. Based on say na China first dey bring this product the way e be. Na still 10 dey inside. And this one now, you know, no dey tear pocket. This one na 8,000, 7,500. You go still fit buy am. And like two bundle fit do one, finish one room. Two bundle of this one go finish one room well well. That's 12 by 12 room. If your room still pass like that, you go still need more. So na different different pattern Na dem get for here. So, man, say this one na China and different design. You know, see this one? So, na see another. E still make sense. Okay. So, and na the same price with this one, abi? Yes. This one now, some people wan design their house. No wan put one color. Yes. So him go fit use this one, him go say make him still add brown. E go still fine, no? Dem say variety is the spice of life. Yes. As you take design am, na so e be. Na him be this one. You know, this one dey tear pocket. Nothing dey do them all for up o. Nobody dey go climb up, go dey jump put. Or dey fight with am. Once e don enter up, e don enter up, e go still fine. Person who dey still dey work am for you. Now, if you go carry roadside, just say knack something, you just say, "I sabi do am." Tomorrow you go fall. They will say PVC no good for house. Na lie dem dey talk. Na him dey my own house. Okay, una dey get the updates live and direct this morning for MM Way. Wow, this one na another design. You no see as all the design be. So na so many, many design dey. Na so dem dey do am, all designs dey. Like this one wey you don show us for this side, this one wey you say they call China, so na the same price, abi price? Na the same price dem be, na the same price. Nice. And e still depends on who wants to come buy. These are the clips wey take dey frame am for wall. 'Cause if you no cover the edges, e go dey rough. At end of the day, you know say e no good make the edges no dey covered. You must cover the edges. Sometimes the ones wey they don cover, I don see some, e go be like say maybe lizard shit dey fall from the edges. Because when they dey do the nogging of the house, most times people go plaster before dem go put PVC. That one no dey good. But if you put PVC first, so when dem dey do plastering, plastering go cover where the clip and the wood go cover am well well. So lizard no go fit pass there now. Or everywhere dey sealed up. Naturally, if you no do that one too, you come do that wey they call, wetin dey cover this thing. I don forget they call am for oyibo. They dey do am, they take am cover am. E be like that cement wey they do. Okay. Wey they take dey cover something, they'll Yes, yes, yes. They'll come put am for those edges, go still cover. Na e just be like filler. They'll come use am take, Filler, yes. That's the word. Yes. Then if you don fill am, cover am well well, e dry. Lizard no go enter your house now. You understand? So some people go knock am, PVC no go cover that wood. Apparently, when you don't cover it, before you know it, lizard go dey, Even rat, rat go dey pass. So na im be the thing. So if you do am, if you wan do work, you ask for advice. They go give you well. Na so e reach. Okay. This one na im be the one wey get 15 pieces. This na pure white. Okay, mama say this one na pure white. Na im get 15 pieces. 15 pieces. Okay. If you want to take and do one room, e no dey reach o. Na 15 pieces dey inside, e still long. No be say e go cover one room o. You need to buy more, join am. But if na 10 by 10 room, all those wey dey do small small house, one bundle fit still reach am. But if na 12 by 12, e no go still reach o. Okay. Dem still get different design. Different design, so na still be this one, abi? This one na different color. This one na still different. And na 15, 15 na dey inside. Okay, this category now, mama, how much for this category? This one now, they come just add money well well o. This one now na 21,000 last now for this one. Na 15 pieces dey inside and na 21,000 naira. As things come take add money o. Okay, you say na as things take add money. In case maybe you wan still buy, you wan buy in bulk, make you reach out to am. She don talk am say na relationship for business na be everything. So, like, some people now, mama, they still dey watch you outside Benin. Some people dey patronize people be say their platform even outside Benin. So those ones wey be say if you see come reach out to you, if you see attend to them, abi? Of course now, people dey come from far, far, come follow you buy. Some people wan carry am from here go Warri. Some people dey from here carry go Lagos. Some people dey go north. Some people dey go east. They come buy from here. Calabar, they come buy, carry go. Some people now no want, they want to trust wetin they dey buy. They'll come buy because they follow you buy before. They'll still come follow you buy. They don't care the distance. They'll come follow you buy. Now if some people just say I dey sell anyhow product. Some products dey, but no make sense. Strong like And some no strong, but the ones wey strong now we dey sell right from don dey here for almost 15 years. We don dey the business. Okay. Go and dey go. I don hear wetin mama say. Say distance no be barrier. Say she dey do business with everybody. So, mama, this clip, so what you say na they take clip the edge, abi na be this one, abi? The clip. Okay, now how many take dey come? No, they tie am. Nine, nine. The big bundle comprises of 40 pieces, but if you do am four four, then tie am four four. That four, na be for one room. That's for the four edges of the room. Na e be, you go still get, like, this long one go still get some off cut, maybe for your toilet. This one now, all na 4 4. Okay, depends on which one you want buy. Okay, that 4 4, na 4 4 per room na how much for the clip? Ah, like I said, market depends on who dey buy. Buy am, okay. But naturally, we dey sell one piece 800. Okay, say one piece na 800, but naturally, okay. This one na 500. Na we dey sell. This ones wey dey see for here so na 500. No long reach that one. Na, I say no long reach this side. So na you still buy the nail. They use nail. You both bring nail wetin they do am. Okay, the nail wey they take do am different from normal nail. Yes, Cooper nail. Let's see the nail. Say na Cooper nail na they take dey do PVC, no be normal nail. I dey hear this one now for the very first time. Okay. Okay, na the Cooper nail be this wey they take dey. Cooper nail wetin they do am. E get cap so that e no go fall from up. And you go go use this thing nail, shoemaker nail. No be take dey do PVC, see PVC nail. Nail be this. The cap dey enable am stay firm. Clip am well, well for up. Okay, Mama don follow us talk. Take us round wetin she get for here. Na the update wey be say I come give una today on PVC and different brand of different category and the prices wey be say they dey sell am. So na Edo State Market Blog and the Voice of Pro you dey hear since we dey carry you round. And I say I dey number 189 MM Way, opposite Owoba Primary School. Na this particular building dey, and they get PVC of different kind for here. Na they say, and the clip wey be say they dey cover am, the different sizes, the 1 foot PVC and the normal one. The one wey get 15, the one wey get 10. All of them dey inside here. So some persons wey be say don still dey reach out, wey no still wan do POP, maybe na for tenant house or anything, wan still do PVC. So na make me come give una this update today for inside Edo State Market Blog. So I dey appreciate una for time wey say una dey always still dey watch me. My joy for una, e no get boundary. I dey always appreciate una. God go bless una for every part of the world wey dey watch me from today, and the work wey be say una still dey do, e go continue to dey favour una. And for una comments, una like, and una motivation, I really appreciate, and God bless you. So na the updates wey I come give una today. I still dey along MM Way this morning. This one na Edo State Market Blog. Make you keep watching. God bless you.